Þetta er búið að vera frábær dagur hérna í fjölskyldu húsdýragarðinum. Það er búið að vera troðfullt hérna fólki og alveg ótrúlega mikil mæting með að við það að það er búið að vera dálítið rigningaveður. En ég held að þetta sýni bara bæði mætingin og þessi góða stemning sem hefur verið hérna sýni bara það að sjálfstæðismenn ætla að standa saman og taka loka baráttuna með stæl og ég held að þetta sé mjög góður og fínn upptaktur undir það og ég sé ekki betur en að þó að það sé svolítið blautt að þá hafi allir skemmt sér alveg rosalega vel hérna í dag.